صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана. Хастам бу АллахӀана, стигалш а, латта а кхоьллина волчу, боданаш а, серло а дӀахӀоттийна волчу. Цул тӀаьхьа а цхьаьна шайн Делаца, АллахӀаца, кхин деланаш нисбо керстаналла динчара. И АллахӀ ву сацкъар латтах шу кхоьллинарг, цул тӀаьхьа шу Ӏожаллин хан къастийна Цо. Иштта шу ден а дина, гӀовтто а ю Цуьнан къастийна хан, амма цул тӀаьхьа а къийсало, шек ду шу. И АллахӀ ву стигалшкахь а, латтахь а. Цунна хууш ду аша хьулдийриг а, гуш, Ӏорехь лелориг а. Иштта хууш ву и аша дийриг а. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ас иштта тоьшалла до вайн Эла а, пайхамар а волу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а. Цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, Цуьнан доттагӀа и хиларца а. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а е Ахь, беркат а де Ахь цунна а, цуьнан дикачу цӀеначу доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. Делан кхолламах уггаре а дезачу адаман уммат. Схьадилойша, АллахӀан элча вуьйцу вай. Цуьнан башхаллех лаьцна цхьацца хӀума Ӏамадо вай. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа вайн пайхамар эхартахь а къастийна. АллахӀа вайн пайхамар шен умматан хьокъехь а къастийна эхартахь. АллахӀа цхьана башхаллица къастийна иза. Цул а хьалха пайхамарех цхьа пайхамар вер вац. Вай умматал хьалха а дер дац цхьа уммат. Нах къематдийнахь дӀагулбинчу хенахь, царна сингаттам чӀагӀбеллачу хенахь, эрчонаш тӀетаьӀначу хенахь, сурт тӀай жоьжахатин тӀехула дӀатиллинчу хенахь, массо а цунах дехьавала сатуьйсуш хир ву. ХӀунда аьлча цунна тӀехула дехьавалавелларг ялсамани чу гӀур волун дела. Нах къематдийнахь барт хатта дӀагулбина а болуш, сурт тӀай дӀадугӀур ду жоьжахатин тӀехула. Нах цунна тӀехула дехьабевр бу, амма уггар хьалха вай пайхамар вер ву цунна тӀехула дехьа. Уггара а хьалха вай пайхамар вер ву цу сурт тӀайх дехьа. Иштта цуьнан уммат а хир ду уггаре а хьалха цу сурт тӀайх дендерг. ТӀаккха уггар хьалха сурт тӀай хадон верг АллахӀан элча ву. Ткъа умматех уггаре а хьалха и тӀай хадон дерг АллахӀан элчан уммат ду. Иштта уггар хьалха ялсамани чу гӀон верг а АллахӀан элча ву. Уггар хьалха ялсамани чу гӀон долу уммат а, иза АллахӀан элчан уммат ду. ЛадогӀа, хӀай пайхамаран уммат! Нах цу кхерамехь, гаттонехь а болуш, сурт тӀай дӀадугӀур ду, уьш цу маьхьшар-майданара къизаллех кӀелхьарбовлийтархьама. ТӀаккха нах цунна тӀехула дехьабевр бу, цу сурт тӀай тӀехула. Вай пайхамар бах, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: сурт тӀай шера ду, когаш шаршош ду, я догӀмаш чу эгош ду. Вуьшта аьлча, цу тӀехула дехьавериг цунна тӀехь латталур вац, нагахь дуьненахь и нийсачу некъа тӀехь лаьттина вацахь. Эхартара цу сурт тӀай тӀехь латталур вац, дуьненахь нийсачу некъа тӀехь лаьттинарг бен. Дуьненахь нийса некъа тӀехь ца лаьттинчун когаш цу тӀай тӀехь а шершар бу. Шера хир ду и, шершар ву цунна тӀехь. Дуьненахь нийса новкъа тӀехь лаьттинарг бен, цунна тӀаьхьа а латталур вац. И сурт тӀай жоьжахатин тӀехула дӀатуьллур ду, жоьжахатин тӀехула дӀадугӀур ду. Месал ду ткъа а, туьрал ира а ду и. Ӏалелай! Ма доккха хӀума ду-кх и. Жоьжахатин тӀехула туьллур ду-кх и. Сийлахьчу АллахӀа боху: шух хӀора а гӀур ву цу жоьжахатин тӀе. Хьан Дала хаддош бина сацам иштта бу, хӀай Мухьаммад. Цул тӀаьхьа Оха кӀелхьарбохур бу тхайх кхийринарш. Ткъа зуламхой оцу жоьжахати чохь буьтур бу Оха, гора а хӀиттийна. Нах цу сурт тӀай тӀехула дехьабуьйлур бу. Махьшар-майданара ялсамани чу кхача, цу тӀай тӀехула дехьабийла безар бу церан. И сурт тӀай, пайхамара дийцина, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, месал ду ткъа а, туьрал ира а ду бохуш. Месал ду ткъа а, туьрал ира а ду бохуш. Мила валлур ву те цунна тӀехула дехьа? Нах цу сурт тӀай тӀехула шайн Ӏамалшка хьаьжжина бевр бу дехьа. Царах цхьаверг бӀаьрг нахара тухучу юкъана дехьавер ву. Царах цхьаверг чехка хьаькхина, мох санна, сиха дехьавер ву. Царах цхьаверг хьоза санна чехка дехьавер ву. Царах цхьаверг хохка говр санна чехка вер ву. Царах цхьаверг чехка ведда дехьавер ву. Царах цхьаверг волавелла вер ву, ткъа цхьаверг цкъа дӀаволалуш, юха тасалуш гӀур ву. Пайхамара боху: сурт тӀай, ойла лелахь соьца. Я Рабб, кӀелхьардахалахь тхо. Тхан когаш чӀагӀделахь. Мила вер ву те кӀелхьара? Шех кхийринарш бохур бу Ӏаламийн Дала кӀелхьара. Делах кхийринарш бу кӀелхьарбевр берш. Дала жоьжахатин тӀехула дугӀун долу сурт тӀай месал ду ткъа а, туьрал ира а хир ду. Цунна тӀехь мӀаьрий хир ду, морзахаш хир ду, кӀохцалш хир ду. И хӀун ду дан? Кадетташ мӀаьрий, морзахаш, кӀохцалш хир ду. Дала шайга чу озаве аьлларг цӀерга ийзош. Царах цхьаберш дехьабевр бу: тхан Дела, цу тӀайх дехьадевр долчарах дехьа тхо. Тхайн пайхамарца хир долчарах дехьа тхо. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Хьо воцург тхуна гӀо дан да вац хьуна, хӀай Ӏаламийн Эла. Хьо бен вац хьуна тхуна гӀо а дина, тхан когаш цу сурт тӀай тӀехь чӀагӀден верг. Я АллахӀ, чӀагӀделахь тхан когаш. Ойла ехьа, нах шайн Ӏамалшка хьаьжжина, шаьш лелийначуьнга хьаьжжина дехьабуьйлур бу. Царах цхьаберш бӀаьрг нахара тухучу юкъана дехьабевр бу. Цхьаберш буьйлабелла дехьабевр бу. Ткъа цхьаберш цкъа дӀабуьйлур бу, юха охьакхетар бу. Цул совнах текхаш воьдург а хир ву царах. КӀелхьарваьлларг ирсе хир ву, ткъа шех мӀара тасабелларг хӀаллакьхир ву. Цу морзахаша мӀараш лаьцнарг жоьжахатин цӀерга вожор ву. Ткъа и цӀе муха ю хаьий шуна? 1000 шарахь ягийна и. Цуьнан ягориг нах а, тӀулгаш а хир ду. Муха цӀе хета шуна и тӀаккха? Айхьа ойла ехьа, вайх цхьаъ цхьанна тӀехула дехьавала везаш хилча, цхьанна тӀехула дехьавала везаш хилча, татол хуьлда и, я цхьа доккха хи хуьлда и. Муха хир дара цуьнан болар? ХӀун хьал хир дара цуьнгахь? БӀагор а беана, дерриг а дуьне хьийза моьттур ма дара цунна. ТӀаккха жоьжахатин тӀехула дехьадовлуш, хӀун хьал хир ду те вайгахь? ХӀун хьал хир ду те? Берриг пайхамарш цу дийнахь доьхун дерг, ден долу доӀа «Сан Дела, маьрша ваккха ахь, кӀелхьарваккхахьа со», – бохуш хир ма ду. Ткъа вай пайхамар суьрт тӀайна бертехь, шен уммат дехьадолуш терго еш лаьтташ хир ву. Шен умматах къахеташ, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Пайхамар дӀахӀоьттина сагатдеш хир ву: «Сан Дела, кӀелхьарбахахь, сан Дела, кӀелхьарбахахь уьш», – бохуш. Шен умматера хӀора адам цу тӀайх мосазза долу самукъадер ду цуьнан. Амма царах цхьаъ цу жоьжахатин цӀерга ваьжча, чӀогӀа халахетар ду цунна. Ас АллахӀе доьху, Цо со а, шу а цу цӀерах лардар. Сахьихь жайнахь деана, пайхамаран асхьабаша, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «ХӀай АллахӀан элча, тхайн Дела гур вуй тхуна къематдийнахь?» – аьлла. ТӀаккха пайхамара элира: «Шуна новкъарло хир ярий, шуна хала хир дарий буьйсан цӀинбелла бутт ган, буьйсан цӀинбелла батте хьовса хала хир дарий шуна?» Асхьабаша элира: «ХӀан-хӀа». ТӀаккха пайхамара элира: «Иштта хир ду шуна къематдийнахь а». АллахӀа, сийлахь веза ву и, кхайкхам беш эр ду: «ХӀора уммат а ша-ша Ӏибадат деш хиллачунна тӀаьхьахӀотта», – аьлла. ТӀаккха Ӏузайран Ӏибадат динарш Ӏузайран тӀаьхьахӀуьттур бу. Ӏузайран Ӏибадат динарш Ӏузайран тӀаьхьахӀуьттур бу. Массо а шен-шен Далла тӀаьхьахӀуттур ву, ша Ӏибадат динчунна тӀаьхьахӀуттур ву. АллахӀана а ца деш, бежан Ӏибадат динарг, малхан, беттан лол динарг шен Далла тӀаьхьахӀуттур ву, ша Ӏибадат динчунна тӀаьхьахӀуттур ву. ТӀаккха вай Дела, сийлахь веза ву и, гучувер ву бусалба нах цу къематдийнахь дӀагулбелла а болуш. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀа эр ду: «Со ву шун Дела». ТӀаккха бусалба наха эр ду: «Тхуна вевза тхайн Дела». ТӀаккха шайн Далла муьтӀахь хилла хиларна, уьш ялсамани чу гӀур бу. Уьш Мухьаммад-пайхамаран уммат хир ду. Пайхамара дийцина, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, уьш дуьненахь уггар тӀаьххьарнаш хир бу, ткъа эхартахь уггар хьалха сурт тӀех бевр берш а, уггар хьалха ялсамани чу гӀон берш а бу аьлла. Ткъа иза хӀокху уммате болчу лараман ду. Амма Ӏийса-пайхамарна Ӏибадат динарш Ӏийсан тӀаьхьахӀуьттур буй ткъа? Дера баций. ХӀунда аьлча Ӏийса реза ма вацара шех Дела вайта. Цунна ма ца лиъна и хӀума. Цундела сийлахьчу АллахӀан дош доьссинчу хенахь, баккъала а шу а, АллахӀан дан дезачу меттана аша шайна Ӏибадат деш йолу хӀуманаш а жоьжахатин ягорг хир йолуш ю аьлла, цхьаболчу наха аьлла, тӀаккха Ӏийса а гӀур ву-кх жоьжахате. Ткъа Ӏелим наха бах, вац дера, АллахӀ воцуш цхьана кхечунна Ӏибадат дечу хенахь, и важа шена Ӏибадат дайта реза велахь, тӀаккха хир бу уьш жоьжахатехь цхьаьна. Амма Ӏийсас шен уммате ма аьлла: «АллахӀца нисдай со а, сан нана а делий ма лаца». И реза вацара цаьрга ша Дела вина лацийта. Цундела АллахӀ воцуш кхечунна лол динчунна АллахӀ гур вац. Ткъа дуьненахь шен Дална лол динчунна бакъдолуш АллахӀан сийлахь юьхь гур ю цу эхартахь. Я АллахӀ, гайталахь тхуна хьайн сийлахь юьхь эхартахь, кӀелхьара а дахалахь тхо цу къематден эрчонех, цу сурт тӀай тӀехь тхан когаш а чӀагӀделахь, хьайн ницкъаца а, гӀоранца а, хьайн къинхетамечарех уггаре къинхетаме верг. Ткъа чекхволуш, сан вежарий, АллахӀан маршаллица маршалла олу ас шуьга. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.